Ekdige BJP ni Mohila Morcha, Tiprasa rokni, mane jonojati rokni. Onyodige Tipra Mothani bwrwi bodol. Chwng naina thangkha hwnkhe bwrwi bodol rokni nihinjakmung bai jephuru omo hai lukuthum panango, huge gathering o, tamo sanai? Aw, nangmani kok nwng tabuk saka, bwrwi bodol rokni kok saka hwnkhe bishes khlai tei kaisa bodolni kokno nwng saka, ang tabuk bujiwi mano. Je bwrwi bodol, a jagao bo chini bwrwi bodol no nongkhormani nugo, tini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha o bo chwng obo hai kheno nongkhormani nukha. Actually, ang tini sanani kok ma thango je, swkang rogo chini Tiprajwk rokno Mohila Morcha o aswk khe nongkhormani nukya, kubui kok jeta. Tabuk twrwk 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 o jagao chini Mohila Morcha rokno kurum kuthum wngwi phaimani nugwi tongo. Abo nukmani karon hwnkha khe tabuk bororok sawi mankha, chini Tiprajwk rok je Mohila Morcha hwnmani ba bwrwi bodol rok, BJP ni bwrwi bodol rok, borok bo tabuk twrwk twrwk sai mankha je practical tamo, emotional tamo, borok bujiwi paikha. Swkango chini bwrwi bodol rokno, chini bwrwi bosongni, chini buma song, chini bahanok song, chini bibi song rokno je emotionally thwngwi je kaisa jagao divert khlai tonimani, a jagani borok tak practical bujiwi manwi Bharatiya Janata Party ni je Mohila Morcha ni tinini program, je bwrwi rokni Jonojati Morcha hwno, chini Tiprajwk rokno, Bharatiya Janata Party ni Tiprajwk rokno tini oro kurum kuthum wngmani nukha. Aboni hoite chwng sai mano je tabuk chini bwrwi rok bo haino practical no uansuknani, practical no sinani bwkhago borok himkha, emotional o simi kwlai tongliya, abono tini sijago. Nwng to BJP o yak rwmani bisi dwkya kho. Tabuk lukurokni bisingtwi kwbangma kha kalai tongo je norok hai borok tak BJP hamani yagulo. Bishes khai chini Tiprasa area o BJP ni yaphang teibo raknai hinwi, abono twi khe nwng bo bai uansuk? Belai kheno obo bo nangkukmani kok. Ar tei kaisa kok hwnkha khe ang tini muitu mano, tini o jaga Baijalbari ni o khola o phai ang tei kaisa kok muitu mankha. Je baksa borok rok je sao hwnwi samani kok rok. BJP o chwng hai borok rok habwi BJP teibo rak de rak, no de norom baksa hinwi hinwi tongo. Tamo khe public no siwi man tongo. Ba public ang thasingo samani o kok no emotional bai borok tong liya do. Emotionally ang tini muitu mano o mat o khola jephuru Tipra Motha NGO tongphuru. Abo kuno party ya, chwng NGO khlai lai sinai hinwi chongkha, ang tini o kok no kisa manjui ma phainai do. Tipra Motha no chwng NGO khlai lai sinai, NGO khlaimani tangwi hwnkha khe kwbangma no nai naikha je political, rajnitik bodol rok chini borok bai rajniti thwngo hwnwi. Aphuru chwng chong laikha je chwng NGO khlai lai sinai, jemon nini YMA rok hai, Young Mizo Association rok. A jaga o borok political party, je kuno party no borok pressure group, pressure group actually borok khe pressure rwo. Je kuno sorkar phano khatwng chwng o jaga o Tipra Motha NGO tongwi je kuno sorkar no chwng pressure rinai je chini Tiprasa ni bagwi hamkrai ma khlainai hwnwi. Chwng chong laiwi jephuru Tipra Motha ni 19 din ni bike rally khlai laio. 19 din ni bike rally phuru o jaga bo kurum kuthum wngkha, o Baijalbari ni o khola ni hoite chwng NGO tongphuru, Tipra Motha NGO tongphuru. Oro ni simi bike rally khaimani ang tabuk muitu mano. Tini o jaga o khola o phai ang teisa muitu manphikha. O jaga o chwng emotionally kubui kok agi chwng jephuru chengo a Tipra Motha bai tabuk Tipra Motha ekdom kwrwi kha mungsa joto alada. A jora o chwng soi soi Tiprasa ni bagwi hinwi chongmani, kintu tabuk nai naikha political party wngmani pore o rajnoitik neta rok, rajnoitik neta rok bongni only post power abono simi se hamjago, bongni chair no simi se hamjago. Swkango borok je majra berlaio, je IPFT tongphuru 2018 jephuru sorkar khaka, Tipraland maya khe tangwi a jaga o tong, chair hamjagwi tangwi tong hwnwi borok swnglaio. Tangwi ya sorkar yakhawi phaimaya da, resign di phaimaya da, Tiprasa ni bagwi kok saimaya da hwnwi borok je kok sao. Ang baithang bo Tipra Motha tongwi naikha. Puila jati ulo party ni hinwi simi phai Tipraland, Greater Tipraland nango. Chwng sanlaikha, au, haiphano nai naimani ulo tamo hwnmale post power se nango. Rinai, chwng 800 jon, 1200 jon police tubui latha bai phano chakri riganai, nini sub ZDO, nini PO, nini wngkha health department, kwbangma department tongo, ADC bo je department tongmani chwng chakri ribainai, interview ponto kaham khe naimaliya, proshno phallai chalai se ses khai ri rikha. Nwng tini proshno phallai chalai kha abono, proshno phallai chalai kha, hwnkhe chanani no mang chinta khai khe dophani tamo hamkrai khlainai. ADC tubudi thansa tongkha ADC mannai hwnkha, thansa tongwi ADC bo riwi rikha. Thansa tongwi ADC simi bai khorang kasaya, assembly o rohorgadi, Bidhan Sabha rohorgadi, Bidhan Sabha bo ri rohorkha 13 jon, 13 jon Bidhan Sabha ri pradhan birodhi dol ri rohorkha, je kuno rajyo ni pradhan birodhi dol hwnkhe tamo je rajyo sorkar jodi bul samung khe aboni khorang tisao. Abo bai bo borok bwkha pengjakya aro sajaokha, chini o Tiprasa rok, tini o Baijalbari o tongnai Tiprasa rok ki kuno din na de naikha je nwng chwng norokno chwng Bidhan Sabha rohormani alliance partner wngwi jut sorkar khaui norok miliui misiui project swnamlaiwi chalai tongdi, norok beton bo chadi, norok project bo chalai di, baglai chalai di, commission chalai di hinwi rohorya na bole na? Borokno tam bagwi rohoba? Chini Tiprasa ni birman no saui di. Mane tabuk commission khur tei corruption belai wng tongo ma. Belai wngwi tongo. Ar aboni bising tei kaisa kok, thasing samani kok. Assembly o rohorkha din saka, assembly bo rohorkha, chini Tiprasani kuno oporad kwrwi. Chini sadharon voter ni tini om bagwi no tini o jaga o bwrwi bodol rok ba Mohila Morcha ni tini chini Tiprajwk rok kwbang kuk khe nukjago. Haiya khe o Tiprajwk rok phaiglak kwbang tini BJP o. Tini borok bo uansukha, chwng hwnkhe norokno prodhan birodhi dol wngwi tongwi di, chini khorang no tisa di, assembly o, Bidhan Sabha o, chini nangmani chini dophani kok no tisa di ni rohobo. Borok khai miliwi misiwi tongthoklai borok bai borok khe chalainai, chwng bai chwngno hwnkha khe joli rina sle toninai. Tini kwbangma joran sao Rajya Sarkar riya, Rajya Sarkar bujiya. Are Rajya Sarkar saboni ba baba re? Rajya Sarkar wngkha Tipra Motha, BJP, IPFT ni sarkar se bwle. Hwnkhe Rajya Sarkar o borokno achugwi tongo. Aboni pore wngjak kha, ihi birodhi dol tongwi wnglak. Jut sarkar se ma khanai, jut sarkar wngwi tam bagwi montri chanani bagwi. Montri bo rijak kha khoroknwi. A montri khoroknwi rijakmani nongni o area ni no MLA o Tiprasa hwnjaknai ni o thansa hwnjaknai ni no. Borok bai borok se thik kwrwi kha. Mic khoroksa microphone ma rom khai dol kaisa ni borok khoroksano kutugu ada montri tei khoroksano kutugu pura montri. Abo da dophani thansa? Ha? Bodol ni borok si tong bole ada montri, full montri, half montri rok wnglai. Hwnkhe abo sabno twi borok dophano. Aboni pore saka montri mankha khoroknwi. Ta khe montri manma bai bo wngya khupu. Tabuk hwnkhe griho montri se rigari phu. Griho montri rigari sajao kha, ta griho montri rikhe tamjani sajao no. Aboni pore saka Bidhan Sabha bai wngliya. Chwngno tabuk Lok Sabha se ma rohornai. Lok Sabha ma rohornai samani pore Lok Sabha bo rohorkha. Lok Sabha bo rohorkha, Lok Sabha rohor thani nwng tabuk o jaga uansugwi nai di. Mane borok bai borok hwnkhe milijak Tipra Mothani borok, kintu vote bachama khe bo jaga o BJP party ni symbol nawi bachao. Mane aswk khe ni milijak. Hwnkhe Tiprasa no khe tang mili riya tonna ba. Tini nongni channel ni bisingtwi ang sanani muchungo, Lok Sabha election o Tipra Mothani borok rok kebo anoro sino vote da mariba, jotono poddo bubar ono vote mari khna bole. Hwnkhe norok hwnkhe jut sarkar o tonglainai, mililai cholinai, miliwi misiwi jotono neta netri khe tonglainai. Public no khe nwng omhai kheno satok pitok khe tonnai, abo uchit ya. Aboni bagwi tabuk public rok bujikha, norok jut sarkar o se tongwi mano wngkha khe chini public rok bo chongkha je chwng tangwi bairenda jora thana ba, chwng direct nokhoro habwino BJP no khaisinai. A kokno uansugwi tabuk yapri selaijak. Ar bwskangni sal jorano kok sanai, swkang bariya kok sawi to lab kwrwi hai di bana public nugwi tongo, siwi tongo, jora kok sanai. Oro belai public rok tabuk confusion nanglaijak, tamni hwnkhe norok BJP, Tipra Motha borok to nukhung kaisani borok se sana thangkha, phiyaba nongni bisingo tabuk opposition sabo Tipra Motha da na CPM Congress da bobo wngwi tongkha, belai confusion nanglaijak, tam sanai abono khe. Tabuk abo sana thangkha khe mwnwi kothok hai bo do. Actually public rok bujino maliya. Agio to Tipra Motha wngkha main opposition party ni tongmani na. Pradhan birodhi dol hwnjakmani. Kintu aboni pore wngkha khe to borok sorkaro habwi thangmani pore wngkha khe to pradhan birodhi dol CPIM bai Congress wngwi thangkha. Haiphano tabuk public rok confusion, public ni bisingo chini Tiprasa public teibo confusion. Tabuk jebabe mathe moidano thangwi je walai laio, je kutuk laio, je hin laio, je salaio, a jagao public buji si maliya ta pradhan birodhi dol sabo. Sorkar tongnai sabo, pradhan birodhi dol sabo sai si maliya. Tabuk main kok hwnkha khe ang nongni channel ni bisingtwi koboknani muchungo. Jut sorkar no tongo hwnkha khe jut ni moto no samung khlai lai sidi hino ang hwnkha khe. Nwng andolon choba actually obo hwnkha khe CPIM ni pura niti tabuk adopt khlai tonjak kha wngkha bo Tipra Motha o. Agi CPIM rok phwrwngkha chwngno andolon songram, songram andolon, andolon songram. Tak Tipra Motha o tamo phaikha choba, choba, choba. Jespa nung di choba. Chwng choba mang da khaisina ba, chwng choba khai wngliya, assembly o chini kok twlang di, nini Lok Sabha o chini kok twlang di, ADC o chini kok twlang di, hinwi chini borok rok no chwng leadership swnamwi ri rohorkha bole na, representative swnamwi ri rohorkha, vote riwi nono pass khlai ri rohorkha, chini bagwi kok sasidi. Tabuk wngkha ekjon MLA kok sao mane no, assembly kok sao mane no, prai 30-40 hajar borok ni kok sao. He diba? Ekta Bidhan Sabha ni 20-30 hajar borok vote riwi kwplai khai rohormani bole bo assembly o kok sawi mane no, bo 20-30 hajar borok ni Tiprasa ni khorang no twlangwi thango. Tini kwbangma sao jut sorkar wngkha rajyo sorkar khaiya khaiya hinwi. Hwnkhe rajyo sorkar khaiya hwnkhe ba majra o saka naise khukti musuk khe sagono kwlai hwnma hai se bole. Tini Tiprasa ni seat koita o Tripura o 20 ta. 20 ta ni bisingo 13 jon si jodi no Tipra Motha o tong hwnkhe Tiprasa ni hwnkhe wngkha Tiprasa ni songkha biyango kwbang kha ba. Bidhan Sabha o Tiprasa ni songkha to Tipra Motha o no bole na. Je 13 jon phaima to joto Tiprasa mo mangsi. Hwnkhe tei sat jon yango tongo, sat jon ni bisingo BJP o koyekjon, CPM tongo, Congress tongo, amai khe se bakjak. Hwnkhe tabuk Tiprasa no thokainani le bo jaga ba. Borok no thokai tongo Tiprasa no. Ar borok no jora jora o sao, chwng tongna nango, chini borok wngna nango. Bijoy Rangkhol ekjon tong phuru si onek kisu atki kha, khai kha. Borok bukhuk twi no khwnao norok naini jaga jaga o khwnanai. Bijoy Rangkhol agi ekjon tong phuru se onek kisu sanai narwkha Tiprasa ni bagwi hwnkhe bo ekjon si sanai narwgwi mano hwnkhe tabuk 13 jon, 13 jon ni bisingo 11 jon MLA, dui jon montri tongwi tangwi maya wngnai. Tangwi maya wngnai. Hwnkhe mantwtwino borok maya khlai tonimani abo public bujirwk bujirwk wngwi tongkha, public jobab rinai. Oh, hambai.